Khapangni takhuk tei bukhuksong jotono hor kwchang jorani chobani chibai yapharo. Tini ang belai dukho nango, dukho birman to chini dophani kakliyano. Tini prai ghonta derek bubagra call khaiwi kok samani bisingtwi bwkha teibo ui ui wngkha bubagrani bagwi. Hwnkhe sakni je agi khai phaimani rokno bo teibo belai khe muito mankha. Tini je gotei thangma rok ta waisa wuisu khe mansogo. Amo hai jodi wngya hwnkhe ang jodi tini dopha bai jodi gaddari khaikhe tini lukurok bai bo hamya hinjakna nanglak khamu, aram maya se tongkhamu hai se Sukla song hai. Hwnkhe tini o jaga o nai naimani chini dopha rok belai khe gaddar. Kaham no hamya, hamya no kaham swnamnani belai khe chini dopha rok kwrwng. Chini dopha rok bolte chini dophani jara rajnitik bai kubul tongnai rok ta belai khe kwrwng hai se. Tini bo je kubui sanai hwnkhe tatal wngwi thango, tatal hwnkhe kubui wngwi thango. Tini bubagra prai thansa, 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 thansa ni kok sao. Congress party yakarwi rikha, bebak yakarwi rikha, bebak fight khainani bagwi ready. Phiyaba tini tam nukha, IPFT ni oro thango, oro bo thango, oro bo thango, jotono no twi dulna naio ek loge. Dopha chapjak thang hinwi. Kintu tamo mankha, bubagra twtwi se sadharon khoroksa rajnitik khainai neta bai nogo sikok hai khe phai hin hinjakha. Hwnkhe tini Omorendro hai borok rok bai chukya mukya chwng je somoyo IPFT ni Tipraland hin kami rally khai tongphuru kirijagwi nokni se nongkhar rwgya hai se. Bo a je Boro Moidan bazaro bithi phalmani homeopathy dogan ni se nongkhar rwgya. Ani bebsa loss wngnai hinwi nai. O Agartala simi phai phai ang IPFT ni porichoi rwi thang. Da Animesh bai bujaknai hinwi kirijagwi nongkhar rwgya 2013 rogo Tipraland kok sarwgya. Hwnkhe a borok se tabuk khe bubagrano porjonto bunai hinwi sai tongmani kaisi. O Omorendro bura ta. Hwnkhe bo je abo samani tamo uansugwi saka. Abo bo angle twi bo saka. Abo belai khe lachima swngsa. Hwnkhe sikok bo hinjakna nangkha, bunai toknai bo hinjakna nangkha, hadul bai bo khitarjakna nangkha. Bubagra hai khoroksa borok porjonto dophani bagwi samung tangna thangkha hwnkhe omo hai situation no face ma khaio tabuk nainaimani. Teibo tini nukha Tripura rajyo o jotto Tiprasa rok rajniti khaikha, jara dopha bai gaddar khaikha, bumung le khoi sana thangliya, jottono profit wngkha haisi. Jottono profit wngkha, zero to hero wngbaikha jottono haisi. Baksa buksa 50 tiya dara hin sannai rok Scorpio Bolero pai kai mankha, birthday party palai mankha, 6-7 lakh khoros khai, 20-30 lakh khoros khai panda kaijagwi mankha. Baksa buksu MLA wngna chukya rok MLA wngwi mankha. Baksa buksu chairman chana chukya porjonto MLA wngkha. Baksa buksu jibono MLA chana juggota kwrwi porjonto montri wngbaikha. Phiyaba tini bubagra dophani samung tangna thangwi tam mankha. Wanjwi bai bo hamya hinjakna nango. Nijini dophani borok je dophani bagwi bo tini jan rwnani thangwi tongo. A dopha bai bo tini hamya hinjakna nango. Ar bono kaham hinwi tongnairokni bisingo bo bubagra, bubagra, bubagra hinwi gana gini kolobwi tongnairokni bisingo bo a borok bai bo betrayal khaijago bubagra porjonto. Hwnkhe tini dophani bagwi phaidi thansa khainai Delhi o thang kok salainai hinma jaga porjonto bar bar thansa khe thangwi salai kha hwnkhe se chwng response manai, chini dophani bagwi kaham wngnai hinma jaga porjonto baksa buksu thangwi bubagra bai amtwi khe salai tongma porjonto Biplab Deb bai flight ticket rwi rijak hwnkhe no Delhi thangwi chukrup kurup khe malai tongmani bo nukjago hai se. Omo hai poristiti o ta chini dophani bagwi jan rwnai hinphano se bahai khe jan rwnai. Tei kaisa tabuk kwbangma borok ano hamya hinlaio hai se. Hingke kwbangma borok hamya hinlaio, ani bumungwi jagai jagai salaio. Othocho David Murasing bahai, David Murasing tamni bagwi hamya hinjakna nang, abono kebo analysis khaiya. Bo bo position o tong, bo bo situation o tong, tamoni bagwi wngkhana, abo kebo analysis khaiya. Haino hamya hinna nangkha, joto pal pal buini khugo khwnakha ba hamya hinwi rwi paikha hai se. Hingke bahai khe kaham khainai ba o dophani bagwi, kaham khai phano se hamya hinjak hingke. Tini ang IPFT tongphuru jan lori rikha Tipraland ni bagwi, jan lori rikha se nogo tongya ang. Gondasora, Sabrum, Kanchanpur, nini Roisabari, nini Koromsora, Khowai, buini nogo nogo thuwi chawi feel khai khai se Khumulwng. Sara Tripura hai se, sabni rang bai, nijini pocket ni rang bai, nokni rang swbaiwi. Amo hai khe prai ek duita bosor ya, prai soi satta bosor. Amo hai khaimani pore youth no ekotta khaiwi je party ni neta rokno bui khuktwi musuna porjonto raji kwrwi a party no a jaga tonwi rikha. Tamni bagwi Tipraland mannai hinwi wansugwi kami kami kok rwkha Tipraland. Hinkhe David Murasing to hero wng thangkha aphuru. Kintu a jorao tamo wngkha, o je youth IPFT no je songchai rwmani, Sukla song to patta se kwrwi kha aphuru. Kebo patta kwrwi kha tabuk jara netagiri khai tongnai rok IPFT o. Patta kwrwi kha se nuk phano nukya aswk khe se tong hai se. Hingkhe aphuru amo hai situation o tubui rwphaimani pore tini para para kok rwjak. Tipraland maya sa jora twi chwng kuno party bai alliance bo khaiya. Tipraland maya sa jora twi chwng choba khainai hinwi. Kintu 2016 sokpaikha, 15 sokpaikha hingkhe no dol bangkha hingkhe no BJP bai alliance khainai, Trinamool bai alliance khainai, bahai khe rang chalai mannai, bahai khe MLA chalai mannai, montri chalai mannai, aboni kok mang chwng suha jagao. Aphuru jorao ang je somoio o je IPFT no BJP bai alliance khairwnani, Trinamool bai alliance khairwnani jagao ses porjonto no phareliya wngwi rang 50 lakh porjonto hade phaikha. Omo ek bosor swkang 50 lakh bai choligradi, tarpore ahai khainai hinwi nai. Hingkhe 50 lakh hade jak phuru ang naliya. Ani yathego bari kwlaikha. Ani yathego bari kwlaimani poroborti kale tamo wngkha, ani ungkologo ang je borokno bisas khai Sukla sono ang romwi tisakha yak bai. Da Balaram sono romwi tisakha nokni rubber phalwi bono nogo mairung pairikha. IPFT ni flag, ani nijeni nokni rubber phalwi nai youth IPFT ni flag subrwi borokno tonwi rikha. Sara duniya nini guriwi nai, collection khai thumwi nai, borokno tonwi rio. Conference khaio. Tar poroborti kale o jagao jokhon je somoio ang choba khainai hinwi ang confidence bai khe ani logole ani youth rokle tongnai hinwi wansugwi ang jokhon fight khaikha, a fight khaiphuru hwnkhe tamo nukjakha je Sukla song je Balaram songno bisas khai tongmani, a borokno ano dukarwi paikha bwle. Ang 50 lakh rijagwi nai ang mala oma. Pabitra Jamatia loge rwkha thik no. Hingke tei koi ekjon loge rwkha. Bad baki rok tamo wngkha? Rang 5 lakh ri hojakha. David Murasing ni birudde sadin saka. Sara Tripura David Murasing ni birudde guri saka. Ani to pocket o rang khoksa phano kwrwi. Guri miya norok hai khe. Norok to aphuru Bormon ni thani dengkha, BJP ni thani dengkha, rang naharwi nai ani birudde hamya guri salaikha. Ano se ulta hamya swnam khibilaikha. Je borok alliance ta khaidi hinwi, alliance kha se khairiya hinwi nai, Tipraland maya sa jora tei choba khainai hinwi rang 50 lakh bwskang nuk porjonto naliya. Pura ani yago chabi kathi wng thangkha mung, ang jodi aphuru step nakha hwnkhe. Ang chawi tung tung tongwi mankha mung. Hingke abo se tabuk khe David Murasing hamliya jagai jagai. Hingke borok rang nawi sara duniya Tripura, sara Tripura guri salaikha. David Murasing hamya irai irai hinwi ang hamya wng thangkha, bas aswk se kwlai rang bai. 5 lakh tiya nakha, gurikha, hamya salaikha. Ang khe 50 lakh taka naiyawi nai tongmani borok hamliya. Hingkhe tak phano hamya kota ang le guri saimaliya ba. Hingkhe ai se dol kwbang khe pal khe guri salaikha ta IPFT o. Bas David Murasing hamya wng aswk kwlai. Sara 15 bosor, 6-7 bosor kwrwikha. Hingkhe amo hai wngwi nai ang tini ses porjonto baidho wngwi nai. Jolewi nai, norok BJP bai jodi alliance khainai, Trinamool bai jodi alliance khainai hingkha khe a BJP no ang thangnai hinwi abo ani bul wngkha, ang bar bar gosekha. Hingkhe ang jolewi thangkai se. Kuno kebse loge manliya hingkhe, upor se lekar niche tak se joto se ekoi rang bai mang se hingkha khe. A jaga o ang abo hai khe thangmani pore hingkha khe, ei hinwi hamya hinlaikha. Tarpore kwbangma borok saka, "Dara, nono to chwng poito chabo, nwng yakar phaidi, yakar phaidi." Ang yakar rwkha bwle, aphuru ni pore BJP bo yakar rwkha bwle. BJP tongwi bo ang MLA montri chaima kha wng le. Yakarwi rwkha bwle. Yakarwi rwmani pore tam kaham hinjakha. Tam kaham hinjakha, kun phano kaham hinjakliya hai se. David Murasing hamya pho. Tamo hamya, abo khe saimaya khe phano. Haino hamya pho. Aboni pore lama maya wngwi ang tongkha tani ang no TDSSM rok podor por khainai. Kebo se leader kaham kwrwi hingkhe. Sabaile dophani samung khainai ba joto se batphar wngkha hingkhe. Kaham khaibo hamya se hinjak hingkhe. Hingkhe tabuk bubagra masa phaikha. Bubagrano logori tongmano mokol kwtal jak teliya tabuk khe borok. Bubagra masa kaham phaikha, bono masa poito chakha, bo bai tabuk chwng kaham khainai, o dophano mukti de khailai mano hinwi nai, wansugwi nai bubagra je step namani, o jaga o bono wngwi logori tong. Hai hingkhe ang rajniti phano khailiya hin tong. Tabuk khe hamya wngjak thanglai dekha. Hingkhe tangwi Sukla song IPFT BJP bai alliance khairikha, rang koti koti chakha, Sukla song koyek koti naharwi mophoni chakha, abono khe ta nugwi nukliya, tamo bangwi amo khe hamya hinlai maliya. David Murasing hamya pho. Tamo hamya abo to sana ba? Tamo oporadh khaikha ba? BJP no, BJP bai IPFT no alliance khairiya. Rang 50 lakh naliya, koti koti rang chaliya, abo da hamliya. Dom tongkha khe ani bupham cha, ani jara IPFT khainai rok, ani bupham no se norok chai tong muitu narwk dai si. Dom tongkha khe ani bupham jodi chaya hinwi jodi dom tongkha khe kubui jodi hinkha khe dophano hamjak khe ani bwskang ang bai phai front o kok sapai dai si. Ungkolok ani bumung hamya ta pir dai si. Hingkhe bohut khulokjaknai tong hai si, khulok ya kho ang se saya kho hai si. Bohut khulokjaknai tong hai si. Hingkhe abono hapangni takhuk tei bukhuk song. Tini ang sara Tripura guri saimaliya. Anase kunase hamya piri ribai khe ba jotono hamya salai tongkha. Kintu ang kuno Ananta Debbarma hai kuno ani bad record bo kwrwi kho tabuk jora twi. Ani kuno tabuk porjonto khoksa masa nawi dophani birudde gaddari khaimani bo kwrwi kho. Dophani birudde Rampodo nini Atul Debbarma hai dophani birudde thaisa kok samani bo kwrwi kho. Dophani bangmang se sakho, dophani bagwi jan thepai rwkha. Soi borok tongkha khe, soi jodi loge rwnai tongkha khe, jan rwi rwi man tak phano. Phiya ba omo hai khe discourage ta khaidi se hamya sawi nai. Je hamya no hamya sadi, je kaham no kaham sadi hai se. Je hamya no rutugwi nai, hamya identify khaidi, je kaham no siyawi no, itihas siyawi no, omo hai khe hamya ta sadi hai se, je kono borok ni birudde. Hingkhe o kok nang sanani muchungo, tini Citizenship Amendment Act, o bill BJP rok to pass khai rwkha. BJP pahar elaka o kunthasa chai tongo, kuno jawab rwi maya. Baksa buksa murkho tongnai, Tiprasa to tei nijeni kuno ha dopha sai maya, dophani birudde samung khainai, kintu 90% chini Tiprasa rokno gyani borok, kintu gyani borok phano o murkho masa mangnwi bai hamya sajakmani bai a hamya kokno poito ta chadi. Ani nini boni hin hinlaiyawi phaidi thansa khainai, choba khainai, bubagrano jotono chuba lainai. Nang nungya leaders no chwng onek chubai naikha. Tabuk bubagra jokhon soyong bachai tongmani jorao hamya salaiyawi nai, chwng fight khailainai bubagrani bagwi. Tei kaisa ani poito tongo, Jeswk phano bubagra kubui bai samung tang tongthung, o je political leaders rok, o je koyekjon Tripura neta peta khai tongnai borok kunu dino bubagrano kaham khaiglak, tei o dophani bagwi kaham bo naiglak, nije bo khaiya, buino bo khainani rwglak. Aboni poito tongo. Hwnkhe o jagao ang hai borok to kunu khai si maliya. Tini fight khai naimani naidi hamya se hinjagwi thangkha. Hwnkhe tini bubagrani bising twi phano de a je khaisok manya chobano nini fulfill khai mano abono phan ma rwlainai, kaham hamyano potlaiwi chwng ma agoklainai hai se. Tei bishes khai IPFT rok, ani bupham chawi tongnai rok, ani birudde hamya hinani swkang 1000 bar norok uansuk di hai se. Abono ang sao hai se.